Bebas. Ini nggak ada ditentukan. Bebas aja. Haleluya. kita berikan diri kita sebagai rumah doanya. Kutunggu Tuhan kedatangan-Mu, betapa rindu aku pada-Mu. Kubuka pintu rumah kecilku untuk menyambut-Mu. Jadikan diriku rumah kecil-Mu, hadirlah ya Tuhan dalam hatiku. Biarlah terpancar sinar kasih-Mu sepanjang hidupku. Ayo, kakak mau tanya, bagaimana kamu melayani Tuhan? Aku mau jadi pendoa. Aku mau jadi guru sekolah minggu. Aku pelatih koor lah. Nanti kuajari kalian semua memuji Tuhan. Ah, bisanya anak ini. Mau jadi pelatih koor dia. Tiada harta untuk kuserahkan, tiada pesta menyambut Tuhan. Hati yang bersih kupersembahkan saat Kau datang. Jadikan diriku rumah kecil-Mu, hadirlah ya Tuhan dalam hatiku. Biarlah terpancar sinar kasih-Mu sepanjang hidupku. Insan diciptakan menghuni buana, beraneka warnanya indah sempurna. Ada kulit putih, ada kulit hitam, ada coklat yang terang, ada yang kelam. Oleh tangan Tuhan kita diciptakan, nafas kehidupan tetap Tuhan pegang. Marilah selalu hidup rukun damai, kita puji dan sembah. Salom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa hubani jemaat na maribadahkan rumah, isisei hanami, selamat hari Minggu ma hubani nasiam haganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata simada goluhta, na totap manramoti janah mambere na porlu banta. Imasuki hita ma Minggu Kantate mandoding. Sadari on ilaksanahon hita do Minggu Kemitraan GKPS tahun 2021, janah topik mingguan, sagala na marhosah mamuji Tuhan. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Pungkah hita ma kebaktianta, masuki hita saat teduh. Amen. Iontang hanami ase jongjong ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, bait 1 pakon ni bait 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhitehon gondang na laingan, irandu inggot na lulur homa tanganon. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai otak ni Naibata, janah olophon ma Ia marmalas uhur. Sai tarbahen bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Marpenda gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu wilayahni. Puji Tuhan, haleluya. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Jahowa, puji ma goranni, ambilankon nasiam ma hatuahonni ganup ari. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean, Marolop-olop do hanami mamuji goran-Mu na pansing in. Banggal tumang do pambahenan-Mu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonangan-Mu, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tonduy-Mu na pansing in ma na manramoti hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humba-Mu, janah totap hanami marhaporsayaon hu Bamu. Hu Bamu ma isombahkon hanami puji-pujian nami panorang on, sonai homa sadokah goluh nami. Puhoi Ham ma uhur nami ase tongtong ihagoluhkon hanami holong na pinaondos-Mu in, marhitei goluh na marparsaoran pakon hasoman nami jolma. Urupi Ham ma hanami, ase parsimada janah ibere hanami diri nami bani horja kemitraan, na gabe dalan-Mu mamasu-masu hanami kuria-Mu. Bani ibadah pakon pangidangion nami sadari on, goran-Mu ma na marsangap. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo nami on hu Bamu. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 217, bait 1 pakon bait 3, sanggah mandodingkon bait 3, riap ma hita jongjong. Ibagas toruh ni uhur pakon gok panolsolion, roh ma hita hubani Tuhan parholong in, martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion ampa hadoyukon. Pala matei tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu surga, naik hu nagori atas, laho mangepiti hanami. Marhiteihon ni ai, patut do namin hanami mamakei idop ni uhurmu in, laho pataridahkon holongmu bani goluhnami i dunia on. Tapi hotop do lang taridah buah ni na madear bani pargoluhannami, na gabe tanda ni na dob ipaluah janah ihophop Ham hanami. Ham Naibata parholong ni atei, ungkap Ham ma hauhuronnami, ase boi ididah hanami aha sihorjahononnami i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Naibata parholong atei. Buka Ham ma mata ni pingkirannami, ase boi hanami gabe juak-juak na marguna i tongah-tongah ni kuriaMu. Ham Naibata parholong atei. Buka Ham ma tangannami, ase margogoh hanami laho mangidangi kuriaMu. Tarpuji ma Ham Naibata sisada-sada in, na pansing anjaha Naibata na manggoluh. Holong ma Ham Tuhan, tangihon Ham ma tonggonami on, janah sasap Ham ma dosanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai hubanta, ai ma marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis ni hamatean marhiteihonSi, dob ipintori hita ibagas darohNi ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu bani pargoluhanta siganup ari. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma ijaloon hita hasasapan ni dosa, puji hita ma Tuhanta use marhitei doding Haleluya nomor 348, bait 1, 2, pakon ni 3. Bermitra ai ma marhasoman. Na marhasoman somalni sapangahapan do bani malas ni uhur, sonai age bani pusok ni uhur. Bermitra Berarti dihut mangahapkon ganupan pengalaman ni goluh ni hasomanni. Dong do sada tulisan humbani sasahalak hubani hasomanni sanggah tarsosak hasomanni ai, nini: Ham na hinaholongan, hasomanku, saninangku, hubotoh janah huidah do, huidah do sonaha perjuangan ampa kerja kerasmu mandompakkon na borat bani goluhmu. Huidah do sonaha halojaonmu bani na manlopusi na borat in. Taridah do in humbani panonggormu, loja songon na hurleh halani na masa in. Huahapkon do sonaha ham loja, borat, ampa manaron na borat in. Tapi ulang moru atap gabe magou semangatmu humbani dirimu. Tongon, tantangan, paruntolon, ampa parsoalan nuan, sedo hal na urah, janah lang na hampung in. Tapi banggal tu janah borat tu do ra pangahapmu mandompakkon haganupan in. Mangarou ampa manaron do ham pambahen ni haganupan in. Gabe patubuh lungun ni uhur, janah sipata ra do songon na punjung pangahapmu. Ra do homa tubuh sungkun-sungkun ibagas uhurmu. Antigan do ujung ni on, janah sonaha dob ni haganupan on. Tubuh ma uhur gobir ampa biar halani galek ni pardagingon. Tapi dingat ham ma, lang pitah sahalak ham mandompakkon haganupan in. Dong do ahu pakon hasoman na legan, na gabe hasomanmu. Lobih ni ai, jolom ham ma gomos hata ni Tuhan in. Ulang ho mabiar, ai ahu do sipaluah ho. Domma pala hudilo goranmu, ahu do simada ho. Anggo ibontas ho bah, ahu do hasomanmu. Bani na mandipari bah banggal, seng ayupkononni ho. Anggo mardalan ho hubagas apuy, seng anjai mosok ho, anjaha seng matutung ho bahenon ni gara ni apuy. I tongah-tongah ni buei ketidakpastian na masa ampa na sihol masa, on ma na gabe panotap banta. Ase na marhasoman, bermitra, ampa na marhasadaon on hita, boi ma namin hita lambin marsitungkolon, marsipatoguhon, ampa marsipadeateian. Ai ma na tinandani na dob marhorja hata ni Tuhan banta. Anggo boi rap maluah hita, rap manjalohon pasu-pasu ni Tuhan bani haganup pargoluhanta. Roh ma hita tongtong hubani Tuhan in, rap pakon Tuhan in ma hita manoruskon goluh on. Ihasomani janah ipargogohi do hita tongtong manlopusi ganup na masa in. Seng anjai tadingkononni hita. Halani Bapa na bujur do Ia, janah hasoman bani ganup langkah ni halak na marondos Bani. Haposi hita ma Ia bani goluhta on. Mari berjuang bersama. Mari maju bersama. Salam kemitraan ma banta haganupan. Amen. Goankon hita ma da bai uhur tarup hasadaonta in, sauyun homa manlangkah riap. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 501, bait 1 pakon ni bait 2, sanggah mandodingkon bait 2, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Puji hita ma Tuhan Naibata marhitei na riap hita mandoding, sanggah mandoding on, roh ma nasiam hu lobei na sihol manaksihon haporsayaon, janah iontang hanami ibagas malas ni uhur, nasiam na matoras ni sidea, ase jongjong ma nasiam bani ianan nasiam bei. Mandoding hita Haleluya nomor 102, bait 1 pakon ni bait 3. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidian ai, marpadan do orang tuani laho mangajari, pakon mamodahi, mamboan hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon, janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon: Ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus Kristus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea, na sihol manaksihon haporsayaon on. Ididah nasiam do niombah nasiam on. Hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on haganupan pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu, anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak niombah nasiam on, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan dosa pakon hahurangan nasiam ai. Sonari hubani nasiam na matoras ni sidea, na bere ma panorang bani nasiam laho mansopotkon haganupan ai ibagas tonggo nasiam. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata, na mangidah torus hu bagas uhurmu pakon i lobei-lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat haganupan ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus Kristus, ase isasap marhiteihon ni darohni na madurus, mangkopkop pardosa na masopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam dompak na matoras nasiam, na bere panorang nasiam masopotkon ai. Silahkan berdoa. Martonggo ma hita. Ham Bapanami, Bapa na sintong janah na manongtong. Tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu. Parmudu Ham ma ganup sidea on bani hurang ni pambahenan nami na dob in hubani sidea. Sai sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa Tonduy Napansing hu bagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham homa hanami on haganup, ase ulang Ho hamagoan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma nasiam na matoras ni sidea. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, balosi nasiam ma na husungkun on bani nasiam, i lobei-lobei ni Tuhan Naibata, pakon i lobei-lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na saindokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu. Janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu mantaluhon haganup dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing in, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus Kristus? Janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajibanni bani kuriani? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Ulang ma ilanggar nasiam padan nasiam ai. Sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, dua, dua, tiga, ya. Manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, bani ari patoluhon naik hu surga, pargogoh na so tarimbang in, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, Boleh mundur. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Oinike Ibel Gustefania Saragih, halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Jesaya bindu 41 ayat 13. Sebab Aku ini Tuhan Allahmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, "Jangan takut, Akulah yang menolong engkau." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma Ham, laho mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Silakan berdiri. Putri. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Putri Patricia Saragih. Halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Jesaya 49 ayat 8a. Beginilah firman Tuhan. Pada waktu Aku berkenan, Aku akan menjawab engkau. Dan pada hari Aku menyelamatkan, Aku akan menolong engkau. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Fernando. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Fernando Morientes Purba. Halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Masmur 86 ayat 11. Tunjukkanlah kepadaku jalan-Mu, ya Tuhan, supaya aku hidup menurut kebenaran-Mu. Bulatkanlah hatiku untuk takut akan nama-Mu. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Nikolas. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Nikolas Eka Saputra Purba. Halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Masmur 91 ayat 14. Sungguh, hatinya melekat kepada-Ku, maka Aku akan meluputkannya. Aku akan membentenginya, sebab ia mengenal nama-Ku. Amen. Singgang. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hataNi, pakon mantaluhon dosa. Amen. Oscar. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Oscar Delano Sinaga. Halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Ibrani 10 ayat 24. Dan marilah kita saling memperhatikan, supaya kita saling mendorong di dalam kasih dan di dalam pekerjaan baik. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hata-Ni pakon mantaluhon dousa. Amen. Jelita. Hata ni Naibata na gabe podah hubani jelita Tesalonika Saragih, halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Masmur 41 ayat 13. Tetapi aku, Engkau menopang aku karena ketulusanku. Engkau membuat aku tegak di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hata-Ni pakon mantaluhon dousa. Amen. Joab. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Joab Sulian Purba, halani manaksihon haporsayaon ia sadari on, ai ma na tarsurat bani Masmur 23 ayat 5. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh dan melimpah. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hata-Ni pakon mantaluhon ganup dousa. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 325, bait 1 pakon ni bait 4. hinarga ni Naibata. Harga tumang do nasiam itobus. Halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam mantaluhon sagala pangagou. Asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi pemuda Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhiteihon Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhonni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hunjanan marhiteihon pangabak na madear. Pargogohi, janah pamonang Ham ma sidea manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sihol ondoskonon ni PHMJ ma sidea hubani pengurus seksi na maposo kuria on, ase iontang hanami bagas hagogok malas ni uhur, ase roh ma hita hu lobei on, PHMJ kuria on, pakon pengurus seksi na maposo GKPS Cililitan on. Hubani niombah nami na maposo pengurus roh ma hujon. Iya, ijin ma nasiam. Hubani nasiam niombah nami, anak kami yang baru tadi ditahbiskan, sebelum kami menyampaikan sepatah dua patah kata, iondoskon hanami ma lobei hubani pengurus seksi na maposo i kuria on, ase iontang nasiam laho riap i kategorial seksi na maposo. Hubani nasiam niombah nami pengurus, ibere nai panorang. Salom hubani hita haganupan. Sonai, Salom. Hubani nasiam orang tua nami, sonai homa hasoman nami na maposo na ibadah i gereja on, sonai homa na live streaming i rumah. Puji Tuhan, domma mardalan ibagas na madear ai ma acara angkat sidi hasoman nami. Hanami mewakili pengurus pakon haganupan na maposo GKPS Cililitan mengucapkan selamat telah angkat sidi buat teman-teman semuanya. Semoga menjadi pribadi yang takut akan Tuhan, semakin dewasa dalam iman, dan menjadi berkat untuk sesama. Dan kami ucapkan selamat datang dan selamat bergabung di na maposo GKPS Cililitan. Kami harapkan kepada teman-teman semuanya agar bisa langsung aktif bergabung bersama kita, karena banyak kegiatan-kegiatan yang akan kita laksanakan di na maposo GKPS Cililitan, seperti di pelayanan di bagian pemusik, di olahraga, dan mungkin kegiatan-kegiatan lainnya yang akan bisa kita laksanakan di waktu ke depan. Sonai homa hubani orang tua nami, mangarap uhur nami, nami na sai boi mangarahkon sidea hasoman nami na maposo na adong i GKPS Cililitan on, ase boi namin aktif berpelayanan rup hanami i gereja on, ase boi sidea mengikuti haganupan kegiatan-kegiatan na adong i gereja on. Terakhir buat hasoman nami na baru angkat sidi, adong do hana ijon utik bingkisan yang akan kami berikan kepada adik-adik sekalian. Nanti kami serahkan secara langsung setelah ini. Sekian kami mewakili na maposo GKPS Cililitan. Terima kasih. Iya. Terima kasih ma hubani nasiam pengurus na maposo i kuria GKPS Cililitan on. Terima kasih kepada anak-anak kami. Ya, saya campur-campur dengan bahasa Simalungun ya. Tadi mereka sudah mengatakan kepada kalian, welcome. Bergabunglah di kepengurusan, di kegiatan, dan di seksi na maposo. Ya, itu tadi yang pertama. Yang kedua, ikutlah di dalam kegiatan. Karena kalian sudah, ya, menjadi kategorial seksi pemuda, seksi na maposo. Dan kepada orang tuanya, hubani nasiam na matoras ni niombah on, paingat nasiam, niombahta on bahasa bahat do kegiatan ni na maposonta i kuria on. Ojur nasiam tong. Domma nongkan ai pangindoan ni niombahta pengurus pemuda, ase aktif sidea bani kegiatan-kegiatan on. Dan sekali lagi kami sampaikan PHMJ di sini. Gereja ini adalah milik pemuda. Pemudalah yang meneruskan bagaimana perkembangan jemaat kita ini. Oleh karena itu, segala sesuatu di gereja kita ini, mari ambil bahagian. Masa depan gereja ini ada di tangan kalian. Ya, kalau kami ini kan udah sebentar lagi sudah pensiun. Kalian yang meneruskan. Ulang sompat kosong gareja on. Aktiflah. Sarana sudah kita siapkan. Di lantai 3, di lantai 4. Itu untuk kalian, niombah ni kuria on. Mari, manfaatkan itu. Jauhkan yang dilarang Tuhan tadi. Ya. Tapi dekatkan diri kalian kepada Tuhan, maka kalian berbahagia. Ai ma hata nami. Hubani nasiam niombah nami, cendera mata. Boi holi ipadas nasiam, siapa ai holi. Kuria pun ada cendera mata dari kuria ini. Jangan hanya dipajang itu. Dibaca, dipahami, dilaksanakan di dalam kehidupan sehari-hari. Ya, nanti kami berikan. Yang pertama, abang-abangmu dulu menyampaikan. Bere nasiam ma. Salam komando aja. Iya. Terus kalian ke sini, langsung ke sana kalian. Iya. Iya, siapa hita? Ya. Silahkan kembali ke tempat. Terima kasih. Paima masuki hita acara khusus, mandoding hita Haleluya nomor 326, bait 1 pakon ni bait 2. Salom ma hubanta ganupan. Hita na i gereja on, tarlobih ma hubani nasiam hasoman nami pakon orang tua nami na mengikuti kebaktian melalui live streaming i rumahta be. Paima itangar hita penegasan warta ataupun tingting, tangar hita lobei piga-piga tonah humbani pimpinan sinode tahun pusat tene. Na parlobei, Pematang Siantar, 2 Mei 2021, nomor 266/3/PS/2021. Hal, tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Kemitraan 2021. Na hinaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani hurianta be. Salam hasadaon pakon pangidangion ma marbuah ma bani nasiam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Bani na mamungkah ganup lahoan, talup do hita mangkatahon tarima kasih ampa puji-pujian hubani Tuhan simada hagoluhan in, na totap marramotkon pakon mampargogohi hita mandompakkon sagala na masa ibagas hauhuron, na sonai homa hubani sihol padaskon tonah nami hubani nasiam bani Minggu Kemitraan GKPS na ipestahon hita ibani panorang on. Nomor sada, totap ope idompakkon hita pandemi COVID-19, na mangkorhon bani haganup suhi-suhi ni pargoluhan i dunia on. Age pe sonai, totap do ibere Tuhan hauhuron hubanta mangindahi dalan sidearan, mangkobashon horja pandiloon, laho marhasadaon, pakon mangidangi, ase totap boi hita mambere buah na madear bani pargoluhanta. Tema kegiatan GKPS 2021-2025. Ambah ni ai, hansi pe pardomuan pakon parjumahonta maningon ipaholang, domu hubani aturan protokol kesehatan. Tapi pardomuanta pakon Tuhan, sonai pakon hasoman sakuria, ronsi pakon hasoman sahaporsayaon in sab dunia on, marhitei kemitraan, totap do boi ipudun hita maronjolan hubani holong pakon haporsayaon humbani Jesus Kristus. Gariada iporluhon Tuhanta do ase lambin ipadoras hita horja kemitraan bani panorang on mardingat COVID-19 ampa pangkorhonni bani ganup pargoluhan bani dompak kesehatan, pendidikan, sonai homa pakon ekonomi. Domu hujin do homa ase subtema GKPS tahun 2021 mandilo hita ase mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh on. Adong do podah atap ungkapan ni bangsa Swedia na mangkatahon, marbagi malas ni uhur mararti mangandalhon malas ni uhur na hun Tuhan, janah marbagi pusok ni uhur pahampungkon pusok ni uhur, pahampungkon pusok ni uhur. Horja kemitraan ai ma horja na maronjolan bani Bibel, bani Pilippi 1 ayat 3 das hubani 5, isuratkon apostel Paulus do mangkatahon, tarima kasih do ahu bani Naibatangku, siap huingat nasiam tongtong ibagas ganup tonggongku, pasal nasiam ganup ibagas malas ni uhur do ahu martonggo, ai ma mardingat sor nasiam bani Ambilan Na Madear i humbani mungkahni ronsi nuan. Kuria Pilippi ai ma sada kuria siusihon na sirsir marparsadaan, berbagi, manggalangkon diri, pakon bermitra demi Ambilan Na Madear. Na mambahen apostel Paulus martarima kasih humbani Naibata, tardilo do homa age hita laho mangkorjahon kemitraan sisonai. Age pe hajongjongan ni kuria Pilippi pitah sada kuria lokal do, tapi totap do sidea mambere diri, bermitra, janah berkoneksi pakon kuria na legan. Ronsi manumpaki horja ni si Paulus laho pararatkon Ambilan Na Madear. Ase seng adong kuria na berdiri sendiri, janah terpisah humbani na legan i tanoh on. Halani ai, lambin porluhon hita ma, janah pabolak hita ma horja kemitraan bani kurianta be. Sada ungkapan atap podah na terkenal homa mangkatahon, anggo sihol ham mardalan hinsah, mardalan ma sahalak ham. Anggo sihol ham mardalan daoh, mardalan ma pakon hasoman ni ham. Domu hujai onjolan ni horja kemitraan dihut do homa hata ni Naibata dob manompa jolma usih humbani rupani, na mangkatahon, seng dear jolma in punjung, 1 Musa 2 ayat 18a. Ase maningon do hita bermitra, halani sarupa do sitompa hita, janah hita itompa ase manggoluh ibagas sada parsaoran atau komunitas. Selaku kuria ni Tuhan, iporluhon hita do kemitraan bani ganup lingkup secara individu, lokal, ronsi lingkup na lobih bolak, seng dear jolma in, kuria in punjung. Andohar ma ipargogohi Tuhan Jesus Kristus nasiam mandalankon horja kemitraan, bahen hasangapon ni goran ni Naibata. Minggu kemitraan ma hubanta haganupan. Salam pakon tonggo, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Tonah na paduahon. Pematang Siantar, 9 April 2021. Nomor 247 garis miring 3 garis datar PS garis miring 2021. Hal pelaksanaan ibadah masa pandemi. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani ianan ni be. Salam hasadaon pakon pangidangion ma marbuah ma banta ibagas idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus. Tarima kasih ampa puji-pujian hatahonon hubani Tuhan, na totap mamasu-masu ampa marramotkon hita mandalani ari-ari ni goluhta das hubani panorang on. Age pe idompakkon hita ope penyebaran virus corona, tapi lang mangolati pardalanan ni kurianta in. Mampardiateihon perkembangan rasa na masa i tongah-tongah ni marhite pandemi COVID-19 on, marhite surat on, padasonnami do tugah-tugah hubani nasiam kuria ni Tuhan. Sada, malas uhurta paboa domma mardalan sebagian vaksinasi i tongah-tongahta. Andohar marhite vaksinasi ai ibagas tonggo ampa pangarapanta lambin tambah ma imun ibanta haganupan mambahen margogoh hita manlawan virus ai. Tongon, lang do situasi pakon kondisi bani iananta be atau jemaatta be domu hubani pandiloonta laho marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi, totap idalankon hita ibadah ampa partumpuan kategorial secara langsung ampa online. Bani daerah na domma boi tatap muka, dalankon hita ma horja in ibagas na totap mandihuti protokol kesehatan. Pelaksanaanni ibagas minggu partonggoan kategorial saboi-boini iadongkon i gereja secara bergiliran. Ipindo hanami ase totap ma bekerja sama na madear nasiam, hasoman pengurus resort, pengurus harian, majelis jemaat, tampa ampa pengurus seksi-seksi na adong i kurianta be. Tuhan ma na mamasu-masu hita bani haganup horjanta. Satonggo ma hita, andohar situasi pandemi COVID-19 on boi podas salpu hun tongah-tongahta. Salam pangkon nami, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Ai ma tona humbani pimpinan Sinode Pusatta. Piga-piga songon warta jemaat atau tugah-tugah atau permintaan humbani jemaatta. Na parlobei, kami tetap mengingatkan atau menghimbau kepada semua warga jemaat GKPS Cililitan, karena kondisi pandemi COVID-19 masih ada di tengah-tengah kita, agar tetap mematuhi protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan dengan air mengalir, dan tetap menjaga jarak, hindari kerumunan, dan selalu makan makanan yang sehat dan bergizi, dan terlebih selalu mengucap syukur dalam kondisi apa pun, agar imun kita tetap baik, jauhkan pikiran-pikiran yang tidak baik atau negatif dari pemikiran kita. Rapat majelis, hari Minggu na 25 April 2001 domma saut rapat majelis iadongkon i huria on, mardalan do ibagas na dear, ai ma na panotapkon pelayanan sintua pakon syamas. Bani sadari on, 2 Mei 2021, ibahen do i hurianta GKPS Cililitan, ai ma angkat sidi hubani niombahta. Pitu halak ibani sadari on. Janah holi ibahen do horja banggal na pansing hubani niombahta on hubani sidea. Ase ulang lupa homa nasiam mambere ucapan syukur melalui amplop HBN. Ibani seksi kategorial inang, ibahen do PA ni inang ibani hari Rabu, 5 Mei 2021, ipungkah jam 17 WIB via Zoom meeting, ase hadir ma hita humbani rumahta be mengikuti Zoom meeting ai ma seksi wanita atau seksi inang. PA seksi bapa bani hari Selasa, 4 Mei 2021, jam 19 WIB, via Zoom meeting, ase hadir ma hita hun rumahta be, ai ma na mangidangi Pendeta Josia Purba. Na palimahon ibadah partonggoan rumah tangga. Ibani tanggal 6 Mei 2021, hari Kamis, ibahen do partonggoan rumah tangga melalui via Zoom, ai ma hubani sektor 1, 2, pakon 3, ipungkah mulai jam 19 WIB. Ibani tanggal 7, hari Jumat, 7 Mei 2021, melalui via Zoom, hubani sektor 4, 5, 6, ipungkah jam 19 WIB. Ase hubanta haganupan, terlebih nasiam ketua-ketua sektor, ase arahkon anggota jemaatta be mandihuti ai ma kebaktianta, kebaktian partonggoan melalui via Zoom. Ibadah i gereja bani hari Minggu, tanggal 9 Mei 2021, ai ma humbani sektor 1, 2, pakon 3. Jumlah jemaat na hadir per sektor 25 halak per sektor, masuk jam 9 WIB. Jadi hari Minggu on tanggal 9, na marminggu i gerejanta on, ai ma giliran sektor 1, 2, 3. Halani sadari on, halani adong do na angkat sidi, marminggu do hita haganupan siap sektor, tapi ibatasi do na bani hadir. Hubanta haganupan jemaat, atap adong ope hubanta na lape padaskon janji iman atau siluah-siluah pesta banggal ni uhur, ipangindo hanami ase isetor hita ma atau itransfer ma hu bendahara jemaatta. Ai ma lobei na dong tingting tambahan atau arta jemaat ibani sadari on, ase tonggohon hita ase haganupan rencana pakon programta ai boi mardalan ibagas na dear. Panduk hita ma uhurta, ase martonggo hita marhite tonggo pangapetion. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas, na itanda isomba ihaporseaonnami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tuhan, talup do hanami mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeimu na pansing in. Halani mangahap do hanami Bapa, humbani panggomgomimu, panogu-nogumu hubani pargoluhannami. Tarlobih Tuhan i panorang sadari on, boi hanami Tuhan martumpu i rumahmu na pansing on, mangadongkon ibadah kebaktiannami. Domma Tuhan, mandoding hanami Tuhan marhite doding puji-pujian, mamuji pasangaphon Ham Tuhan, ai ma na patandahon malas ni uhurnami Tuhan ibani sadari on. Janah domma Tuhan, ipadas hanami pengampunan dosanami Tuhan, halani mangaku do hanami Bapa, banggal tumang do dosanami pribadi lepas pribadi. Tuhan Naibata Bapanami, ibani sadari on pe Tuhan, bahat do na sihol sipindoonnami hu Bamu, marhite tonggo pangapitionnami. Tarlobih Tuhan, tangkas torang ibani sadari on, domma isaksihon hanami, adong pitu halak niombahnami Tuhan na manaksihon haporsayaon, boi do mardalan ibagas na jenges. Tuhan Naibata Bapanami, mangindo mangelek hanami hu Bamu Bapa, hubani niombahnami on Tuhan na dob manaksihon haporsayaon ni sidea, i lobei-lobeimu Tuhan, tarlobih i lobei-lobei ni hanami anggota jemaat. Aha na dob ijalo sidea Tuhan, hata hagoluhan na dob ondos hubani sidea, baen Ham ma i Tuhan marurat tubuh ibagas uhur ni sidea, janah marbuah ma i Tuhan ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo hanami Bamu, hubani haganupan hanami anggota jemaat GKPS Cililitan. Tarlobih Tuhan ibani kondisi-kondisi na masa on, bahat do Tuhan marbage-bage do paruntolan ibani pardalanan ni goluhnami. Tapi porsaya do hanami Tuhan, haganupan in Tuhan tangkas do iboto Ham. Janah yakin do hanami Bapa, anggo roh do Ham mangurupi hanami, boi do Tuhan tarlopasi hanami, age pe songon in kondisi ni pardalanan ni goluhnami. Ase ondos hu Bamu ma Tuhan, hanami haganupan anggota jemaat GKPS Cililitan on, ase Ham ma tongtong na mangurupi hanami ibani pardalanan ni goluhnami. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami hu Bamu, hubani haganupan orang tuanami na dob lansia, inang Naomi, sonai homa age niombah na tading maetek. Tuhan, ase Ham ma tongtong na mampargogohi sidea ibani pardalanan ni goluh sidea, tarlobih ma Tuhan hubani orang tuanami na dob lansia. Ibani hatuaon ni sidea tongtong Tuhan, ase bere Ham ma hubani sidea gogoh pakon malas ni uhur, age pe tongtong Tuhan ibani umur ni sidea domma tua, tapi porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham do hasoman ni sidea, tongtong do adong malas ni uhur ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Sonai homa Tuhan age niombahnami na tading maetek, Ham ma tongtong na mambere hubani sidea gogoh Tuhan, ase boi sidea margogoh ibagas na dear ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan hasoman nami. Tarlobih Tuhan hubani hasoman nami na lang boi riap ibani pakon hanami mandihuti kebaktian halani parnaboriton. Tuhan, adong do piga-piga halak Tuhan na iraut i rumah sakit. Ai ma Serli boru Purba iraut i rumah sakit, sonai homa inang Arpina Saragi, ompung Yanti irawat i rumah sakit. Ase ondos hubamu ma Tuhan hasoman nami on. Ase pake Ham ma Tuhan marhite bantuan medis para dokter. Sonai homa marhite tambar atau sipanganon na ikonsumsi sidea. Baen Ham ma i Tuhan saranamu. Ase boi Tuhan sidea podas malum humbani naborit ni sidea. Age malas ni uhur sidea Tuhan ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Age haganupan Tuhan kebutuhan-kebutuhan pasal ekonomi ibani na mambaen partambaran ni sidea. Ham ma tongtong Tuhan na mancukuphon i, ase boi Tuhan marhitei on boi mardalan secara kesehatan ni sidea ibagas na dear. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani anggota jemaat nami, na ibani panorang sada panorang on ibagas pemulihan, rawat jalan, irawat i rumah. Inang Sintua Abina boru Simarmata, Rido Putra Damanik, Bapa Sintua Wanto Purba, Yanti boru Purba, Bapak Faber Simarmata, Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapak Johan Sinaga, Bapak KM Simanjuntak, Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Marsen Sinaga, Inang Nursiah boru Hutajulu, Inang Rehulina boru Sipayung. Tuhan, hubani hasoman nami on Bapa na lagi perawatan sidea Tuhan rawat jalan. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere pemulihan na sempurna hubani sidea. Ase marhite Tuhan obat atau sipanganon pe Tuhan na ikonsumsi sidea, baen Ham ma i Tuhan papodaskon sidea malum humbani naborit ni sidea Tuhan. Ase ibani ari na ro Tuhan boi hanami riap mamuji pasangapkon goranmu na pansing in Tuhan i tongah-tongah ni rumah panombahan nami on Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe tongtong Tuhan martonggo do hanami hubani hasoman nami, ibani na marulang tahun ibani saminggu on, ibani partambah ni umur hubani sidea Tuhan, ase Ham ma tongtong na mambere malas ni uhur, kesehatan, sonai homa ganjang ni umur hubani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe tongtong Tuhan martonggo do hanami hubamu, mangindo mangelek hanami Tuhan humbani niombah nami, na marsikola Tuhan humbani tingkat terendah pakon perguruan tinggi, ibani pardalan ni parsikolahan sidea Tuhan, ase Ham ma tongtong Tuhan na mangurupi sidea, na mambere hikmat, bijak, kepintaran, ase boi Tuhan idihuti sidea mata pelajaran ni sidea Tuhan ibagas na dear, ase mangkorhon in Tuhan gok malas ni uhur hanami haganupan, tarlobih ma orang tua age pe niombah nami. Sonai homa Tuhan age pe pemuda-pemudi nami Tuhan, ibani panorang on na dob tamat sidea sikolah Tuhan, na manorihi pakorjaan, ase bere Ham hubani sidea Tuhan kesabaran, na manorihi horja ni sidea Tuhan sesuai hubani talenta-talenta ilmu na dob ijalo sidea. Sonai homa Tuhan age pe niombah nami pemuda atau pemudi, na lagi manorihi Tuhan atau jodoh, ase patuduh Ham ma Tuhan hubani sidea jodoh na seiman, na saling menyayangi, mabiar hubani Tuhan, ase ibani pardalan ni goluh sidea Tuhan, boi sidea berjalan dengan bersama-sama. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan orang tua jemaat GKPS Cililitan, ase bere Ham ma tongtong hubani sidea Tuhan sebagai orang tua sitiruon, na boi mambere nasehat hubani niombah, bere Ham hubani sidea Tuhan gogoh, tarlobih Tuhan inang, ase tongtong Tuhan ibagas sada keluarga selalu bertopang-topangan Tuhan, boi saling mengisi dan saling membantu. Tarlobih Tuhan ibani panorang pandemi on Tuhan, ase boi sidea Tuhan sabar mangajari niombah Tuhan marhite pelajaran-pelajaran melalui sikolah online on. Bahat do Tuhan keluhan-keluhan nami marhite Tuhan niombah nami, tapi talar do Bamu Tuhan, anggo hanami sebagai orang tua lang margogoh hanami Tuhan, lang tuk gogoh nami. Tapi yakin porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham do na mangurupi hanami, boi do haganupan in Tuhan, boi mardalan ibagas na dear, gok malas ni uhur bannami Tuhan, hamuliaon ma bani goranmu na mapansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan rencana-rencana ni jemaat nami Tuhan, rencana-rencana ni resort, ase boi mardalan in haganupan rencana ni seksi-seksi, terlebih Tuhan rencana ni seksi sekolah minggu ibani panorang na dohor on Tuhan sihol malaksanahon pesta minggu, sekolah minggu. Ase haganupan Tuhan rencana program ni sidea boi mardalan ibagas na dear, ase boi mardalan gok malas ni uhur Tuhan hubani niombah nami, sonai homa hubani hanami haganupan orang tua. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan rencana-rencana ni resort GKPS Cililitan, ase Ham ma tongtong Tuhan na mangurupi, boi hanami Tuhan haganupan jemaat na dong i resort on berkoordinasi, berjalan dengan baik hubani haganupan aha na dob ihobashon hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Tuhan sihol ma tangaron nami Ambilan na Madear na ipadaskon ni juak-juakMu Tuhan, ai ma pandita nami. Ase Ham ma Tuhan na marsahap hubani pandita nami on, ase marhite aha na iluarhon ni ai Tuhan, gok ma i Tuhan, jadi in ma Tuhan jolomon nami, ase boi i Tuhan bohal nami ibani pardalanan ni goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan, bahat do na sihol sipangindoon nami hu Bamu ibani haporluan ni pargoluhan nami. Tapi domma tangkas torang in Tuhan i Bamu haganupan, ase aha Tuhan na porlu bani hagoluhan nami, cukuphon Ham ma Tuhan, jala harosuhMu ma tarjadi Tuhan ibani haganupan pargulmiton ni goluh nami. On ma Tuhan tonggo na ipadaskon nami hu Bamu Tuhan, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita uhur pakon pingkiranta na manjalo hata ni Tuhan, na sihol padason ni Pandita John Rikki Purba, Praeses GKPS Distrik 7, mandoding hita Haleluya nomor 394, bait 1, 2 pakon ni 3. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam. HataMu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Kuria GKPS Cililitan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, na mandihuti ibadah i gereja on, pakon nasiam orang tua nami, pemuda, remaja, na mandihuti ibadah bani live streaming i rumah. Hata ni Tuhan on dos hubanta bani Minggu Kantate, Minggu Kemitraan. Ai ma na tarsurat bani Psalmen bindu 150, ayat 1 das hubani ayat 6, ase dear buka hita Bibelta, irik-irik nasiam ibagas uhur bani na sihol hubasahon hata ni Tuhan on. Psalmen 150, 1 das hubani ayat 6. Puji-pujian bani Jahowa marhitei parugas na laingan. Haleluya, puji ma Naibata bani iananni na mapansing. Puji ma Ia ibagas kajang-kajang ni hagogohonni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenanni na banggal in. Puji ma Ia halani hagogohonni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marasoman sora ni tarompet. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Sagala na marhosah, sai ipuji ma Jahowa. Haleluya. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pernahkah kita berpikir dalam kehidupan kita melalui iman percaya dan rohani kita, bahwa memuji Tuhan itu dikategorikan sebagai hak atau sebagai kewajiban dan tanggung jawab? Jika kita berpikir memuji Tuhan itu adalah sebagai hak, berarti kita boleh melakukannya atau boleh juga tidak melakukannya. Ija na cocok uhurta laho mamuji Ia, ijai ma ihorjahon hita. Songon na lang tontang pangahapta, lang pala mamuji Ia bani goluhta. Tapi memuji Tuhan itu adalah kewajiban setiap orang percaya. Suka atau tidak suka, like or dislike dalam kehidupan ini, ada sebuah kewajiban yang harus dilakukan memuji Tuhan dalam hidupnya. Bani buku Haleluya nomor 306 dengan judul Huhamegahkon Do In Tongtong dalam Kidung Jemaat Ku Berbahagia, ciptaan Fanny J. Crosby, mamungkah humbani partubuhni nari hu dunia on, dalam usia 6 bulan, dia kena sakit campak, mangonai ma hubani panonggorni. Dia buta. Tapi dalam kebutaannya, dia memohon kepada Tuhan, "Jika aku Engkau berikan hidup satu kali lagi, biarkanlah aku tetap buta. Paturut Ham ma au tetap lang marpanonggor, asal ma totap Ham mangkaholongi au, ijai ma goluhku bersyukur untuk memuji Tuhan dalam kehidupanku." Perjalanan yang panjang, yang berat, yang sulit, yang terjadi i tongah-tongah bangsa Israel, bangsa pinilih ni Naibata. Humbani tanoh parjabolonan Masir das hubani tanoh Kanaan, gok habaoran dadi pakon manisan huramah. Di tengah perjalanan itu banyak yang sulit, banyak yang menghantam kehidupan mereka. Tapi apakah pada saat hantaman itu, pergumulan itu, beban berat yang mereka alami itu, mereka tidak bisa memuji Naibata? Mereka tidak bisa berkantate, mereka tidak bisa mengumandangkan nyanyian yang luar biasa hubani Naibata. Apakah pujian nyanyian hubani Naibata tergantung dalam situasi kondisi hidupmu? Apakah pujian nyanyian hubani Naibata haleluya itu tergantung daripada isi ni kunsangmu? Apakah nyanyian pujian itu tergantung daripada enaknya pikiran kita dalam hidup ini? Anggo sonai-sonai do pargoluhan, berarti kita mengimani pujian itu, nyanyian itu hanya sebatas hak bagi orang percaya, bukan kewajiban. Kewajiban itu tidak pandang bulu situasi apapun dalam kehidupan. Sehingga seorang teolog pernah mengatakan dalam tulisannya seperti ini, nasiam hasoman. Jika engkau mengeluh pada hari ini, ingatlah akan seseorang yang tidak bisa mengeluh lagi dalam hidupnya. Jika engkau pada hari ini menangis dan sedih karena kehilangan orang-orang yang terkasih dalam hidupnya, ingatlah akan seseorang yang tidak sempat lagi menikmati kasih sayang dari orang-orang yang terkasih dalam hidupnya. Jika engkau mengalami sakit penyakit dalam kehidupanmu hari ini, ingatlah, ada orang yang lebih lama sakit, tidak bisa sembuh sampai hari ini dalam hidupnya. Apakah pergumulan hidup kita itu lebih besar daripada orang lain? Kan hita do na pabanggal-banggalhon. Hita do na mambahen lambin roh dorun ni pardalanan ni goluhta on. Jika kita sandingkan dengan apa yang menjadi epistel bani ambilan on, Pangungkabon 15 ayat 1 das hubani 4, ai mangkatahon, orang yang memuji Allah adalah orang yang menang dalam hidupnya. Amin. Kalau ham tidak menang dalam situasi hidupmu, bagaimana ham memuji Tuhan? Anggo lalap do ham idondoni situasi ni goluhmu, kam akan mengerang, kam akan berteriak, kam akan bersungut-sungut dalam hidupmu. Dan paling parahnya akan menyalahkan Tuhan dalam hidupmu. Pandita do au, sintua do au, syamas do au, mase sonon sitaronon nami Tuhan. Pandita, sintua, syamas apakah tidak bisa manaron bani goluhni? Apakah tidak bisa ada pergumulan beban berat dalam hidupnya, semuanya harus enak-enak saja? Tidak. Dos do haganupan i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Alamat pujian haleluya on, halel, puji, Yahweh, Yahoba, Tuhan. Alamatnya jelas, yaitu Allah Israel, Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakob. Minggu Kemitraan, anggo dear do parsaoranmu, parhuan-huanonmu pakon Naibata ibagas goluhmu, ibagas haporsayaonmu, jelas do pamujionta kepada siapa alamatnya. Anggo jenges do holongta hubani parsonduk pakon pargotong nasiam, jelas do pujian itu terkumandang dalam hidup keluargamu. Pernahkah suami memuji istri dalam segala kecakapan dan kesabarannya, kecantikannya? Pernahkah istri memuji suami dengan segala kegantengan dan begitu hebatnya kebijaksanaan dalam hidup rumah tangganya sebagai malim? Adakah terkumandang pujian itu atap sonai-sonai tumang? Apa yang kita miliki dalam hidup ini, itu juga yang harus kita buat untuk memuji Tuhan. Kemampuan apa yang ada dalam hidupmu, mari memuji Tuhan dalam alamat yang jelas di tongah-tongah pargoluhan. Nasiam hasoman, nyanyian adalah bentuk ungkapan hati seseorang. Setiap kali kita mengumandangkan nyanyian sebuah lagu, pasti berbeda rasanya. Maknanya sekalipun lirik dan nadanya sama. Kenapa? Karena suasana hatimu berbeda. Kita pasti pernah dengar lagu, "Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan." Anggo songon na tontang sodap pangahapmu, itu akan berinteraksi bagaimana ekspresi wajahta, bagaimana cara pandangta, perkataan, tindak laku, harmonisasi semuanya harus selaras. Jadi memuji, bernyanyi itu tidak bisa di sini enak, di sini tidak enak, di sini pun tidak enak. Saya mau katakan maaf sebentar, saya buka maskernya. Huhamegahkon do in tongtong. Apakah kita nyanyi huhamegahkon do in tongtong, songon-songon na becut ham? Tidak ada harmonisasi di sana. Tidak ada keselarasan di sana. Hati, pikiran, iman itu terekspresi dalam pujian. Kalau kita memuji, berterima kasih, mengucap syukur hubani Naibata, kontras, jelas kelihatan. Lang adong na ipabuni, tidak ada sandiwara di sana dan tidak ada kepura-purakan di sana. Anggo ipuji ham sada-sada halak, pujilah dia dengan segala yang ada dalam kehidupannya. Bagus do nokani ham maragenda. Itu pujian. Kenapa harus takut? Bagus do ham marambilan, dob konsi ai i luar gereja, anggo sonai-sonai do ambilan, aha pe lang, nini. Itu tidak selaras. Tidak bisa, harmonisasinya tidak nyata. Ase tonga-tonga pardalanan ni goluhta on, Allah sebagai Allah yang menciptakan makrokosmos, hajang-hajang pakon na legan. Mengapa memuji Tuhan? Dalam Psalmen 103 ihatahon karena keperkasaan dan kebesaran-Nya. Who is God according to you? Siapa Allah menurut engkau? Kalau perpsalmen mangkatahon, Dia adalah Allah yang menyembuhkan penyakitku, Dia adalah Allah yang mengampuni segala kesalahan dan dosaku. Dia adalah Allah Israel yang mengasihi kita dan memberikan mahkota keselamatan dalam hidup kita. Wajib dan harus dipuji. Siapa Allah bagi dirimu? Siapakah Allah Yahweh, Allah Israel itu? Sehingga harus kita puji-puji Dia dalam hidup ini. Di mana Dia harus dipuji? Orang Israel mengemukakan tempat yang kudus itu dalam pemahaman mereka ada dua. Yang pertama di Bait Allah di Jerusalem, tempat penyembahan Allah Israel bagi hidup rohani mereka. Yang kedua, mengacu kepada suatu tempat di mana Allah berkenan menyatakan diri-Nya untuk bersekutu dengan umat-Nya. Di mana Allah berkenan. Kalau hati kita penuh domdom, dendam, kemarahan, dan ego yang luar biasa, bagaimana Allah mian marianan bani dirita? Kalau kesombongan lebih besar dalam kehidupan kita ini, marbanggal ma ia lobihan humbani angkulamu, bagaimana Allah mau menjadi tempat persemayaman dalam kehidupan kita? Tempat-Nya yang kudus, hati kita juga boleh menjadi pujian hubani Naibata, di mana Dia di rumah kita juga boleh. Sebagai miniatur gereja, gereja kecil yang menghadirkan kerajaan surga dalam hidup rumah tangganya. Di gereja ini juga Allah hadir untuk bisa kita puji dan kita sembah. Nyanyian baru itu ternyata benar ada di GKPS Cililitan ini. Karena apa? Semuanya harmonisasi. Semuanya ritme temponya bersama-sama. Tidak ada yang fals. Karena apa? Karena damai sejahtera, sukacita ada di tengah-tengah keteduhan gereja ini. Siapa yang memuji Dia? Kapan saja kita memuji Dia? Mazmur 34 ayat 2 mangkatahon, Daud mengatakan, "Aku hendak memuji Tuhan pada segala waktu. Puji-pujian kepada-Nya tetap di dalam mulutku." Aku akan memuji Dia segala waktu. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Pandemi COVID-19 on sudah lebih daripada setahun berlangsung. Terasa sekali pangkorhon ni ai. Luar biasa pandipat COVID on, baik secara kesehatan, parhuan-huanon, parhasomanon, kemitraan, baik secara ekonomi, aktivitas dan kehidupan pertumbuhan anak-anak kita. Apalagi dalam memasuki 4.0, 5.0 sekarang. Himpitan itu begitu kencang dan begitu kuat. Apakah kita mengeluh? Apakah kita berteriak? Apakah kita menyalahkan? Apakah kita bagaimana? Huahap lang. Setiap waktu aku memuji Tuhan, kata Daud. Puji-pujian ada di dalam mulutku. Monang hita mandompakkon na masa on, di situlah pujian itu berkumandang dalam hidup kita. Jelas do bahasa Naibata, Kristus Yesus ada dalam bersama kehidupan kita. Jangan sesali kerikil-kerikil dalam tajam ada di dalam perjalanan ini. Tapi doakan di dalam kuasa Tuhan kita mampu melewati kerikil-kerikil tajam dalam hidup ini. Amin. Itulah warnanya. Itulah pujian yang diharapkan. Siapa yang memuji Tuhan, ai ma makhluk hidup dan ciptaan-Nya. Segala na marhosah, puji ma Naibata. Memuji Tuhan dengan alat-alat musik. Sarune, sordam, pakon na legan-legan. Kalau dengan musik pasti tambah suasana sukacitanya. Orang yang memuji Tuhan marhite hosah hagoluhan, nafasnya diiringi oleh suasana yang baik, pujiannya pasti baik. Hosah hagoluhan isompulhon Naibata hubanta. Selama nafas masih ada dalam kehidupan kita, pujilah Allah dalam hidupmu. Nyatakan kebesaran dan kebaikan-Nya di tengah-tengah kehidupan kita. Dan marmalas ni uhur do Naibata anggo torus goluhta on markantate. Ada waktunya rotap hosahta. Ada waktunya hosah ini tidak lagi menjadi milik kita. Ada waktunya selesai haganupan perlombaan kita i tanoh partangisan on, i tanoh hasiangan on. Tapi paima das ai i tongah-tongah goluhta, mari, nafas yang Tuhan berikan, kita memuji Allah. Kehidupan kita memuji Allah. Hidup yang ada dalam kebersamaan kita, pujilah Dia di tengah-tengah kehidupan yang markantate bani goluhta. Jangan redup pujian, nyanyian syukur bani goluhmu. Ungkapkan itu dengan kesaksian. Ungkapkan itu dengan kehidupan keluarga. Ungkapkan itu dengan pola hidup yang berkenan di hadapan Tuhan. Ase hubani nasiam yang sudah manaksihon haporsayaon, angkat sidi tujuh orang bersama dengan orang tua saat ini. Penuh sukacita. Sekarang sudah menjadi anggota sidi di jemaat Cililitan ini. Nyatakan pujian. Jangan biarkan hari Minggu tidak memuji Tuhan. Amin. Amin. Karena apa? Karena saudara-saudari yang tujuh orang sudah menjadi surat Kristus yang hidup. Semua mata yang hadir di sini dan orang tua kita yang ibadah live streaming melihat apakah Oinike, apakah Putri, apakah Fernando, apakah Nicholas, apakah Oscar, Jelita, Joab hadir di gereja atau tidak, atau hanya saat dia manaksihon haporsayaon dassa ia hujon pakon na matorasni. Anggo sonai-sonai do pargoluhan, naha ma hujon hu lobeian ni ari on? Nasiam orang tua do na gabe siusihan contoh bani sidea. Marbanggal sidea halani harosuh ni Naibata. Tidak dirasakan, mereka sudah besar. Ongga do setiap sekali sebulan, Inang, iukur ham tinggi ni si Joab? Pernah? Pernahkah Inang setiap sekali setahun iukur ham tinggi ni si Oscar? Ih, ma tambah ho bapa lah, tambah 5 senti, luar biasa do ho nini. Anggo ai huahap lang ongga. Itu semua karena kebaikan Tuhan. Itu semua karena kemurahan Tuhan. Harga do bani Naibata sidea niombah nasiam on. Halani ai hargahon nasiam ma sidea. Arahkon, bimbing, janah mamahkon na madear bani sidea. Supaya mereka yang tujuh orang menjadi pelita yang luar biasa ke depan. Tidak akan meninggalkan Kristus walau apa pun yang terjadi dalam hidupnya. Amin. Tetap berjalan dalam koridor ni Naibata. Au do dalan, hasintongan ampa hagoluhan. Aminkan itu. Kalau tidak ke gereja, tidak berdoa, rasanya berat. Itu baru. Tapi kalau tidak gereja, rasanya bersukacita banget. Aduh, enaknya hari Minggu ini. Ijai ma, domma ganggang ham pakon Naibata. Domma daoh ham pakon Naibata. Karena itu mendekatkan diri kepada Tuhan. Jadikan Allah itu mitra huan-huanmu, sahabat sejatimu. Di situlah kedekatan dengan Tuhan. Di situlah pujian hubani Naibata, kantate itu nyata ibagas ucapan syukur bani goluhta. Selamat memasuki dan mengaminkan Minggu Kantate. Bernyanyilah, pujilah Tuhan terus dalam kehidupan kita. Sehingga Allah besar i tongah-tongah goluh pakon dunia on. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Bapa yang sungguh baik. Firman-Mu patotapkon haporsayaon nami. Seperti kehidupan rohani parpsalmen. Mereka berkantate memuji Tuhan. Haleluya, pujilah Tuhan. Apa pun dan bagaimanapun situasi hidup kami, songon pangungkapon in Tuhan. Orang-orang yang menang, itulah yang memuji Tuhan. Monang haporsayaon nami, monang hanami bani haganupan na masa bani goluh nami, pujian ucapan syukur itu semakin nyata bani goluh nami. Jangan biarkan Tuhan hurleh ganggang haporsayaon nami halani borat ni sitaronon bani goluh nami. Halani parnaboritan, halani situasi ekonomi na mandondoni hanami begitu berat, Tuhan Yesus. Kami mohon, mampukan kami untuk selalu mengucap syukur. Mampukan kami, Tuhan, untuk selalu berkantate, mensyukuri apa yang ada dalam kehidupan kami. Ase monang haporsayaon nami riap pakon Ham. Pasu-pasu Ham kuriamun haganup GKPS Cililitan. Na beribadah i rumah-Mu on pakon na beribadah live streaming i rumah. Tuhan, paherbang Ham tangan-Mu na gok kuasa pakon hapansingon in. Membuka tingkap berkat-Mu dari Bukit Sion, mengalir dan mengalir terus untuk keluarga kami masing-masing. Bani bage-bage profesi pekerjaan kami, Tuhan. Ase tercukupkon haganupan kebutuhan i tongah-tongah goluh parrumahtanggaon nami bei. Pasada Ham tongtong rombuk riah bapa pakon inang. Bani na manlugahon parau rumah tangga ni sidea, Tuhan, mandompakkon pandemi COVID-19 on. Sauyun, sauhur, sada haporsayaon, sisada tonggo rumah tangga nami, Tuhan. Ase boi jaga hanami iman yang baik, mempersiapkan imun tubuh yang baik. Ase lang margogoh COVID in, Tuhan, halani margogohan do Ham ibagas kuasa-Mu bani goluh ampa keluarga nami bei. Ajari Ham hanami untuk tetap dan terus mangkagoluhkon goluh na marsitonggoan i tongah-tongah kuria-Mu on. Saling menopang di dalam doa, supaya kami sama-sama terjaga di dalam cinta kasih Yesus Kristus. Tuhan, pasu-pasu Ham niombah nami sidea na pitu halak, na domma gabe saksi-Mu, sorat Kristus yang hidup, yang telah angkat sidi manaksihon haporsayaon. Oinike Ibel Saragih, Putri Patricia Saragih, Fernando Morientes Purba, Nicholas Eka Saputra Purba, Oscar Delano Sinaga, Jelita Tesalonika Saragih, Joab Sulian Purba. Suankon Ham hata-Mu in Tuhan na dob jinalo ni sidea, gabe panondang bani goluh ni sidea, gabe suluh dalam kehidupan masa muda mereka. Ase totap sidea Tuhan mardalan riap pakon Ham, janah goluh ni sidea boi pamalaskon uhur-Mu, pamalaskon uhur ni na matorasni, pamalaskon uhur ni keluarga gereja-Mu. Tuhan, dingdingi Ham sidea, ase margogoh sidea mangkobaskon hata-Mu, janah boi sidea mantaluhon dosa bani goluh ni sidea. Pasu-pasu Ham na matoras ni sidea. Tuhan, layur ibagas saminggu on, Ham manggoluh riap pakon hanami, hanami manggoluh ibagas Ham. Ase kantate in marsaringar, janah manggoluh ibagas pardalanan ni goluh nami. Porsaya do hanami Tuhan, pujian adalah milik orang percaya yang harus dikerjakan kepada Allah Israel yang senantiasa mengasihi kami. Di dalam pengorbanan Yesus Kristus, pakon ibagas pangajarion ni Tonduy Napansing. Pasada Ham rombuk riah ni PHMJ kuria-Mu on. Sintua samas, pengurus seksi sektor, guru-guru sekolah minggu. Ase boi tongtong sidea Tuhan bersinergi bani na mangkobaskon persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Riap pakon pengurus resort, perutusan Sinode Bolon, pendeta resort, pendeta Monang, penginjil Ertina. Ase boi sada sidea Tuhan mangkobaskon horja pangidangion marsangap tarmulia goran-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. On ma ibadah nami. Jalo Ham ma on gabe dupa yang wangi dan morum untuk kebesaran bagi nama-Mu. Kami bukan hanya pendengar firman Tuhan, tapi kami menjadi pelaku firman Tuhan yang berkenan di hadapan-Mu. Marasomankon Jesus Kristus hanami martonggo martarima kasih hu Bamu. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, na beribadah i gereja on pakon na mandihuti ibadah bani live streaming i rumah, paima iondoskon hita galanganta. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Ibere Ham do bennami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na bineremu in hubennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkononnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na ipasaut harosuhmu bani goluh, pikiran, pakon sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Na Madear in bani sagala na tinompa. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mulak ma nasiam ibagas gokan dear, dame, malas ni uhur, pasu-pasu na laingan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, terkhusus hubani nasiam na domma manaksihon haporsayaon, nasiam na pitu halak riap pakon orang tua, halani domma manaksihon haporsayaon sidea, on ma panorang ni na parlobei, na perdana sidea laho manjalo horja banggal na pansing, marhitei daging pakon daroh ni Tuhan Jesus Kristus. Ase ulang lobei nasiam mulak na manaksihon haporsayaon pakon orang tua. Anggo kuria boi mulak ibagas malas ni uhur pakon damei. Lagunya sudah? Domma, loading. Loading dulu. Dear hubanta haganup, paima ipungkah hita ibadah horja banggal na pansing, ase pasonang hita, anggo adong na sihol mulak, nanget-nanget nasiam mardalan, lang pala gerasa gerusu, na bere panorang untuk bersaat teduh, silahkan Bapa Inang, adik-adik nami, silahkan berdoa saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Na mangankon dagingku anjaha na manginum darohku, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, anjaha papuhoonku do ia bani ari parpudi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubennami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami. Ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma nasiam kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, ayat 1 pakon ayat 2. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa bani palanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita janah patut homa uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasioli hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei-lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei palanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai. Anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita masopotkon dosanta ibagas tonggonta. Dosa dompak Tuhan Naibata, keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganup tinompa. Sekarang silakan berdoa untuk minta pengampunan dosa kepada Tuhan. Silakan berdoa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, porini ibaloskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu hubennami. Jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduymu na pansing in hubennami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Ase nasiam na masopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus Kristus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma nasiam kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 100 ayat 3. sonai, paunduk hita ma uhurta mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bornginni in sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai ibere hubani susianNi. Jalo ham anjaha pangan ham ma. DagingKu do in na binerehon mangkopkop nasiam. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in irik ihatahon: Jalo nasiam anjaha inum nasiam ma. DarohKu do in na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam hu Bangku. Ase roh ma nasiam, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma na marhaporsayaon hubani Naibata. Ase roh ma nasiam hu lobei on. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus. Ase dear, jalo nasiam anjaha pangan nasiam ma, dagingKu do in na binerehon mangkopkop nasiam. Silakan dimakan rotinya. Jalo ham anjaha pangan ham ma, dagingku do on na binerehon mangkopkop nasiam. Dibuka anggurnya. Buka anggurnya, dibuka. Angkat anggurnya. Jalo ham anjaha inum ham ma, darohku do on na niduruskon mangkopkop ham. Silakan diminum. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mulak ma nasiam. Mulak ma nasiam. Lanjut orang tua. Lanjut orang tua. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakmu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurmu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasu na dob ondos hu bennami. Ijon igalangkon hanami do diri nami, pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe parhiteanmu padoraskon horja i tongah-tongah ni kuriamu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, bahen hasangapon ni goranmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan, humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma banta haganupan. Ondos ma hubani Bapa PHMJ kuriata, Bapa Porhangerta. Terima kasih kepada anak-anak kami. Perjamuan kudus sudah berakhir. Jika ingin berfoto dengan Bapak Pendeta, urutannya seperti tadi. Nomor 1 sampai nomor 7. Kami berikan kesempatan. Iya, silakan. Tetap menjaga protokol. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih.